Бабушка батара. Унун да. Бүгүн десятка да? А? Батыхын это тоова-таавахын. Бу да уонна саҥарар диэ саҥар диэннэ биэрбиттэр. Иһиллибит гына. Иһиллэр гына. Камера көстөр манна үчүгэйдик иһиллэр буолар. Эйин телевизорга көрүөхтэрэ эбээлээх эһэ. Айыы Тимур Десакка баран иһэр эбиппит диэхтэрэ. Диэхтэрэ. Здорово. А Десакка ты бардыта. 13 800 Тыл таҥастаах буолан быһыылаах. Тапталлаах кэргэним Сахаайа. Дэриэбинэ үһүс оҕобутун кэтэһэ сылдьабыт. В начале июля дьэ Бу 203-га парустар аныларыгар кэллибит. Блин, бу среда понедельник, вторник дьарыктанабын. Онно бу среда активный отдых диэки курдук кросстуубун нэдиэлэ биирдэ. Бу манаан по берегу барабын бу маннык. Ол онно хүрөбүн уонна ити вышкаарлыы тиийэбин. Онтон төптөрү кэлэбин. Инньэ площадка баар, спортивная площадка. Онно кэлэммин растягивание оҥоробун. То бу манна постоянно бу иккитэнчэ үрбэ сыллаахха көһөн кэлиэхпиттэн ты дьиэбиттэн чугас дьиэм инньэ чугастыы турар Онно нэдиэлэ бу биирдэ среда күнүгэр активный отдых нэдиэлэ ортото кросс оҥоробун. Бүгүн маннык гынамма зато киэһэ дьартаммаппын. Били ити коллегабар дьиэ көтүрүүтүгэр көмөлөһө барыахтаахпын. Кэтэспитэ ыраатта. Бириэмэм суох буолан барбахха диэн. Бу биһиэхэ многоборецтарга тоҕус любой спортсмеҥҥа буолуо барылары растяжка элбэҕи быһаарар. Растяжкалаах киһи арыый роботоспособнаһа туох үчүгэй буолар. Растяжканы постоянно оҥорор Дьарык иннэ, дьарык кэнниттэн. Урут Урут буллаайы бастаан ити дьарыктанарым хааны башы олох ыһытыы-хаһытыы дьэ буолааччыбын эмиэ. Помоска да хаммааммын соперниктарбар иһин эрэйдэригэр утары хаһытыыбын хайыы. Билин ол оннук туох суох буо. Баар маннык күрэхтэһии туох баайытык тиийэ буолуо. Эмоционально туосуна халайан маанньайа курдук билин эмоциябын сатаан таһаарбатым буолуо. Дии саныыбын. Урут былаан восстановление түргэн буолан начаас күрэхтэһиини икки күн да сынньаннахпына сөп курдук буолуо этэ. Хаһытаан, хаһытаан. То блин уже туох барыта опыт уже примерно хайдах буолуохтааҕын иһин чувствуйдубун. Уонна то настройка туохпа. Бэйэм маннык толору кыахпын туһаныахпын наада диэн вообще бэйэм туохпун результаттарбын куоһарыахпын наада диэн. Тону моменнар хин биир буолааччылар. Онтон хайдах хин биир кисиэхпин наада диэн толкуйдуубун. Элбэхтэ травмалана дьуутум, операциялана дьуутум. Онно эн ити наоборот олох өссө маннык хайааччы киһини маннык кымньыылыыр курдук буолааччы. Дьарыкпын вообще маннык туох дьонум утуйа сыттахтарына мин туран дьарыктанабын иин диэбит курдук оннук хайыыр этим эрдэ. Икки төгүл ол травмалана анимаан операциян кэнниттэн хайыыбын Биир ый курдук дьарыктаммаппын, онтукпун итиэхпин наада. Урут уонна наар оннук толкуйдуур этим. Мин дьоммуттан, мин дьонум инньэ гыналлара буолуо, мин кинилэртэн өссө оннук үчүгэйдик хайыахтаахпын диэн, мин дьарыктаныахтаахпын диэн толкуйдуур этим. Онтон баҕар сөпкө буолуо, баҕар сыыһа буолуо. Билигин булаан олох барытын туох да грамотно вовремя анньанаан хайаан диэбит курдук хайыыбын. Тобуларын дагын оонньуутун кэттэн халайдаам ньуосуна халайбыт этим уонна киирсэн бүтэрим буолуо диэммин токуй киирбитим. Оттон күрэхтэһэн сылдьаммын эмиэ ити маска хотторон тахаммааммын Эһиил эмиэ киирсэбин что ли диэн аһынаа киирбитэ, онто күрэхтэһиибит ол итии итиитигэр быйан күрэхтэһиибитигэр эһиил киирсибэппин диэн токуй баар этэ. Онтон бу табаарыһым иин Коля этэр бу киирсиэххин наада хайаан даҕаны онус күн киирсиэххин наада диэн эппитэ. Ону чэ токуйга Токуйданаам дьэ, маннык сиһим тыраамбалаах, туохтаах, онно маннык 100% толору сатаан киирсибэппин диэммин. Оннотон бараммын ол Уус Алдаҥҥа Бээрийэҕэ Аҥа дьаланна сиспин көрдөрбүтүм. Гурий Гурьевичка эмтэппитим. Онно ол сиһим үчүгэй буолбута. Онно Коля таамнычча киирсэр эбиппин диэбитим. Онно киһим сразу бу бэт диэн үөрдээди. Онно хамнастаан, хайаан ый аайы поддержкалыыр. Вот онтон быһаарыыны ылбытым. Бу мин наставнигым, үлэ киирэрбэр, үлэ киирэрбэр Это оҕоттум. Үлэ киирэрбэр наставнигым этэ, мин үөрэппитэ. Наставнигым это утах, наставнигым. Э, наставнигым. Хасыр да үлэбин манта хаалынар. Бары манна кэлэммит таҥаспытын ылабыт, хайыыбыт. То условиябыт үчүгэй, манна душ баар, онно анараатах сауна эм баар, смена кэтэ сауналыахын сөп инньэ. Баанньыктанабыт. Условия үчүгэй. Бу туох икки сыллааҕыта бу чааска көһөн кэлбит һэ. Бу парилка анараа таһыттан холбонор уот холбообокко халаан. Бу парилка душевойдаах. Донор улахан территориялаах чаас. Территорията даҕаны, зданията даҕаны условия үчүгэй. Ол үс теннисный остуоллаахпыт. Биир, икки, ол үһүс. Вот. Иннэ таһырдьа игровой площадкалаахпыт, беговой дорожкалар. Онно бары физическэй формаларын туох бары көрүнэ сылдьаллар. Боевой массыыналар. Вызов була үрдэн кэлэн манна олорон вызовка айанныыга таннаҕан короче түргэнник кэлэҥҥин үрдэн кэлэҥҥин маннык Пыс, кэтэх охсоҕун. Чэ, короче, эмиэ барыта нормативтаах, туохтаах. Үлэбин сөбүлүүбүн. Бу икки уһэттээх ыллаахтан бу туох специализированная пожарно-спасательная часть диэҥҥэ үлэлиибин. То коллектив үчүгэй, барыта дьоннор бары туох мужской коллектив бары ону-маны дьарыгыраллар. Спортсменнар да бааллар, уонна оттон үлэһит уолаттар да бааллар, бизнесмен уолаттар, хоппор уолаттар. То мантан үчүгэй үлэни билбэппин сатаан представляйдаабаппын, например, спортсмен киһиэхэ условиятыгар биир күн диэн үс күн сынньанаан. То, конечно, үлэтэ ыарахан баһаар буллаҕына түүннэри-күнүстэри ипитии да буоллун, туус тымныы да буоллун үлэтэ ыарахан буолар онно улахан баһаарга. Бу манна эмиэ бу груша баар, мат баар, мастар дэһэр помостаахпыт. Манна тутум эргиэр маһым ол бу тутум эргиэр маһым баар. Манна подтягиваниены атын күн аайы иһин биир бары оҥороллор. Үчүгэй турниктаахпыт. Ин элбэх көлөһөн эмиэ манна тоҕунна бу залга икки икки сыл тухары. Уллаана кухнябыт. Манна аһыыбыт, хаччы урахсаммыт ким ас астыыр астыыр. Манна же бу бу столовой диэн малаблайы, бу кухня. Что, Дэн, что готовишь? Супчик сегодня будет. Куриный, да? Куриный суп бу Денис эбиттэрим уорадыр уолтар генин. Бүгүн хас киһи баар смена? Хас киһи баар? Бу эмиэ аатырбыт спортсмен, хапсаайдьыт Владислав Лепчиков. Мин туспунан туох оҥороллор? Киинэ. Кирен көрөр, лайтар. Кимнээх хайбары бу спонсордуулары? Уус сурайдар, уус сурайдарга улахан махтал. Куруук спортсменнары өйдүү-өйүү, поддержкалыы сылдьан. Тан маннык дьоннор баар буоланнар спортсменнар аны спорт сайдар бывает. Оннук. Бу Афанасий Михайловичтыын учууталым миигин оскуола өртүнэ сырыттахпыттан үөрэппитэ. Физкультураҕа, ОБЖ-га Уонна то биһиги класспытыгар классный руководитель курдук прикрепи гыммыттара тоҕус мэлик оҕус класс буоламмыт. Ону бу бүгүн оруобуна оҕо тагарыппар манна оҕолору күрэхтэһиннэрэ аҕалбыт эбит пожарно-пригодная спортка. Вот, ону көрсөн үөрдүм. Афанасий Михайлович то оскуолаһар таппына бэрээдэкпитин ииннар короче. Мэлик оҕус кулааччы. Хорга хайылла не. Блин даҕаны учууталлыы дии. Башар ата учууталлаабыта. Ити оскуола тутут алтыс сылым буолла дии. Эй, милатым уон уон алта сыл үлэлээтим Первый школа диэн. Ээ, Артему учуутал бартах да буолла. Аля туохтук үөрбүтэ. Бары ахталлар. Оо, алдьархайдаах киһи этэ диэн. Онтон спорт өттүнэн Артем кэнники тахсыбытын дии. Бастаан наар футбол диэн бара сылдьар этэ. Онтон тохсуһунан барбытын дии. Тохсуһунан сорокка киирбитэ. Ол онтон дьэ Артем буолан хаалан турбута дьэ. Бары үөрүү үөрэ истибиппит да үчүгэйдик. Кыра кылааска бэһис кылааска элбэхэй мэлик этэ. Мэлигин мэлик этэ. Оттон туох диэхпиний? Наһаа үчүгэй туох буолан бу Намын улууһун олох аатырдан. Хаһыс тылгын кыттан бэй Онус. Онус ити, онус тылгын. Саха ньоҕой оҕото саха туох дииллэрий ньоҕой оҕото өссө ньоҕой диэн дьонум бары синиэхэ Афанасий Михайлович это элбэх киһилэр оҕолор первый школа үөрэммит видео көрөн үөрэллэрэ оҕолор бу бүгүн кэлээт сразу бааҕын көрөөччү сэрэйбитим араа Артем быһылаах оҕо таһыртахпайа оҕолорбор кэлбин ыйыттым оҕолор ийэм бары билэллэр Аа, ити барданя сылдьар. Оттон бу кини кылааһа, үөрэммит кылааһа бары спортсменнар этэ. Бары тустууктар, боксердар, в основном тустууктар этэ дии. Мэлик Хоҕус Спортивный класс диэн этэ. Мэлик соҕус ол иһин кыласугаттара кыайбат. Эдикилеккэ ааһа барбытын кэннэ бара аккаастаммыттара, ону миэхэ туттарбыттара. Уолаттары үчүгэйдик Диэн Гайкаларын эрийэн биэрдии. Кыратык таайса-таайса таһаарбытым. Оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Дьэ бу билиҥҥи олох буолбута ыалдьабыт. Хайда эрэ испэр туох баар кыым. Эрэл кыымайы. Эрэл кыыма баар. Дьарык үчүгэй үчүгдүк Кытаат олох. Дыгын оонньуутугар улаана мин Туох этэй, 12 сыллаахха бастакыбын кииристэҕим дии, онтон 12 сыллаахха 16 кийтэ буолабын, онно туох даҕаны маннык да тугу даҕаны үһүйбэтэ эмиэ курохтаан ылбатаҕым. Уон бэһискэ буоллаҕына туох дружба бириистээх. Бардаҕым дьэ, онтон 16-ҕа үһүс буолабын, 100 тыһыынчалаах хайаабытым, 100 тыһыынча бириистээх барабын. Онно табаарыстар табаарыспын, атын уолаттары көрөбүн дьэ маннык бириистэригэр маннык туох диэбит курдук палатка дуу, маннык спальный мешоктаах дуу. Онно тоҕо бу маннык хылыбыһа бэлэмнэнэн отбор ааһаллар, хайыыллар уонна маннык кыракый бириистээх хаалаллар инньэн санааттын бэйэм мнениебын этэр этим, сөбүлээбэтэхпин. Онтон уоһэттаһалаах эмиэ оннук матаһыыкыл бириистээхпин, атын уолаттары көрөбүн эмиэ оннук туох булаайа эмиэ оннук же хаалаллар. Онно кыһыйар этим. Онтон 18 сыллаахха бэйэм миэстэлэспэппин, онно бэйэбэр манна спальный мешоктаах хаалаалабын. Онно мин бастыырдыы кэллэҕим, хылыбыһа бэлэмнэнэн туохпун барытын ууран тураммын дьарыктанабын. Онно оннук онтон кыһыйбытым аай бу маннык тугу. Онно мин Кубок чемпиона урут киирсэллэр этэ аҕыс уол. Онно мин травмалаах буолан киирсибэтэҕим. Онно уолаттар киирсибиттэр, онно мин бириистэрин көрөбүн булла барыларыгар хас биирдии участникка кыччаабыта убаһа туттарбыттара. Онтон Кубок чемпиона диэн ити турнир булла. Онтон бу һылы-быһа бэлэмнэнэр дыгын оонньууларыгар инник палаткалаах, туохтаах хаалалларын вообще өйдөөбөт этим. Бу, например, отбор бөҕөтүн ааһаллар, хайыыллар уонна инник буолар. Оттон мин ону маннык хатаан туохха этэр кыам суох организатордарга туох. Мин бэйэм участник буллаҕым дьэ. Аны бэйэм оннук көдьүү бириис көдьөнөр дуу, хайыыр дуу куһаҕан баҕайы куһаҕан баҕайы диир. Онтон в будущем бэйэм маннык инник онтон уже кыайан этиэхпин сөп буолар, например. Бэйэм көрдөспөт буоллахпына давай уолтара инник хайаан диэммин этиэхпин сөп кыахтанабын. Оттон бу билиин инник хаҥара буллахпына оттон иһин биир бээтиэр хайыыр диэ курдук хайыахтара Оттон ол иһин уолаттара иһин биир хайыахтарын наада. Оттон хайдан иһэ булла дьэ өйдүөхтэрин наада. Например, туох була наар дьарыгынан олороом дьарык да дьарык, дьарык да дьарык. Онтон мин например, бу дьарыктаммат кэммэр холтуралыыбын, манна отопление тардан дуу, дьиэ тутуутугар дуу. Онно, например, эн туох буллаай стабильно хамнас өлө оҥороон буллаай, дьиэҕэр хаччаалаан. Онтон ол дьарыктанаҥҥын биллибэт буллаай. Ол кыайбыт эрэ киһи диэбит. Кыайдаххына эрэ маннык чэ дьоҥҥун иитиэн хайыан диэбит курдук. Оттон эмиэ өйдүөхтэрин наада. Тэнник өйдүү бу табаарыһым Коля инник поддержкалыыра бу кини бэйэтэ өйдөөн хайыыр булаайа. Инник элбэх киһи өйдүүрэ то уолаттар эмиэ билэллэр ону бэйэлэрэ бэккэ диэн. Мин тугу этэрбин билэбин билэллэр. Оттон оҕо дьоммун бастакы күрэхтэһиим миэнэ мас тардыһыыта бастакы кылааска үөрэнэртэхпинэ Петр Петрович Попов диэн учуутал баар этэ. Кини ол түбэ хамаандатын хомуйан Намҥа улууска Намҥа эбээтигэр киирэн мас тардыспыппыт. Онно мин хаамыы кыра ыйааһыҥҥа баар этим. Онно улууска бастаабыппыт. Мин ыйааһыммар эмиэ бастаабытым. Онно бастакы то бастакы киирсиим кинотеатрга буолбута өйдүүбүн. Онно бастакы тимир мэдээл ылбытым. Ол иннинэ десакка дьоммун икки кумааҕы мэдээллээтим уонна биир туох хатын хатын маһынан оҥоһуллубут мэдээллээтим. Секунда тулуйуоххун наада. Мин ааҕабын. Ааҕаан да. Ала уон күндэн холобан сразу хоттору. Чэ, хүппэ. Чэ, уон уже. Чэ. Бэлэм. Чэ. Чэ, барды, барды. Алты күн. Бар да. Хада худ көрөр Артему. Это кыра наһаа шүдүйдэ улаатан баран залга кэлэн баран битте шүдүгэ диибит наараттытыгар дьаатыыр тэҥҥэ дьабыт залга да булдум кукка да булдум тэҥҥэ дьабыт үчүй Уже истэ көрөөддөр дыгыҥҥа такасаатын буола дии. Туохтан баан дыгыҥҥа чугаһаабыккын? Дыгыҥҥа бастаан Аҕам Артемҥа кэлэн дьарыктаннаҕым дии. Бастаан тустар эрдэхпинэ Артемҥа мээнэ кэлэн качкалата эрийэн этим. Онтон дьарыгын сөбүлээн көстөҕүм дии. А так үс топ диэҥҥэ кими эппиттээбиккин? Эппиттээбэтэ. Эппиттээбэтэҕин да? Топ трикин киирэрий диэҥҥэ. Просто төбөбөр баар. Но били туох курдук буолаабыт. Туох дииллэрий? То били дыҥҥа киирбиттэрэ ким кими тэһэнээбэккин бу, например, 12 киһи путевка ылан киирбит дьоннор бары да үчүгэйдэр. Бары оһуойдар була. Топ 3 диэн буолбакка, үс олох үчүгэй киһи буотах, бары үчүгэйдэр. 12. Хаамай толлор киһини ата кими дыҥҥа? Толлор да, куттанар да. Ото маннык туох психологически убаастыыр. Барыларын, конечно, убаастыыр, но ариатын хаастыыр. То дыҥҥа барыларын убаастыыбын, но дыҥҥа киирэн баран оннук кими эрэ кытта аккуратно киирсиэхтээхпин диэн буолах. Аны кулаата. Так киирдим киирсэбин, киирсэн таххан баран уже табаарыстыы буолуоп. Артемнуун до конца кисэҕин. Кисэ кисээччибит. А то дыгыҥҥа жесткайдыгын кисэҕин. Оннук бата жестко киирэн кисээхат дыгын кэннэ онно бараммыт сауналыахпыт иин да. Это блин пока мин бэйэм билэҕин Артемы хайыйдабын поддержкалыйдабын күүскэ. Онтон эн бириэмэн эмиэ кэлиэ буолла. Наһаа хомойума. Караар кырытык хомолтойум баар. Эһигиттэ улуус футболка диэни халааба кэтээдьи буолуй. Ата кэттэҕинэ буоллаа дии. Бу сыл кэйээстэҕинэ туга уларыйан сөп буоллаа дии. Туох атай арый туохтар планката улаатыан сөп буоллаа дии. Өйгө биирдии мөлүйүөн биэрэр булаха биирдэрэ кэтэбин диэн сөп буоллаа дии. Оннук кэрэ булаха дыгыннаабаккын. Баша дыгыннаабаккын даҕаны. Дыгынааны кэлэн трамваһын алдым диирдэ. Тү-тү-тү. Жестко ыарахан дьартына сылдьан иһин ханааччыттын. Кэбис спорт инньэ. Кыратык баттанан лааччыттын. Биир оннук баар. Бу Аһааннык жестко тоҕо дьарыктанабын инньэ Мин эдэр эрдэхпинэ Владиарий маннык хүрбэ хааспарын Паша жестко маннык бу билин аччык оҕолорнаар аччыктар инниллэр бутта. Оннук бу. Дьоннор өббэ кыйыхым баҕараан постоянно онну халайар инньэни улахан тупуйдаабахым баш улук. Даже бу хасырда туох хайын каникулга бардахпына деревня бараммаат хасырда бу например хасырдааҥын сылдьаҕын например уонна ол уже киэһэ диэн дьартына бараан үллиигин онто өссө дьартына бараан диэн Отто кэлин уже Ди сааһырын саас ла я. Билин биир оннук ба. Билин башы туох, например, кып-кырата утуйбатын эрэ сыыһа утуйдун даҕаны все уже дьарыгын үчүгэйдик барбат, хайаабат диэбит. Успут суолтаах. Эдэр сылдьан киһи вообще билиммэт даҕаны курдук. Да элбэх травмаларга суат. Наар барда айка да айка буолаат дии. Травма олохпот. Айка айка. Тутуу киһи хасаадди хаддар. Бу тарбаҕатта тутаарыннаха. Постоянно бытрамма, например, нахалаем махаджан на фоне усталости кыртык скоростаадахына поезд мин бу ааспыт неделя, например, атаҕым ыалдьан ылбыта. Эмискэ иҥиирин таппыта. Суллан түстэҕинэ. Так себе организм бэйэтин бэйэм организмы истиэхпин наада эбит. Эттэҕэ дии халыйбын кэннэ истиэхпин. Настрой үчүгэй. Бэйэбэр Эрэллээхтик. Хотя бы улахан надо было дии. Жестко там. Эрэл баар да бэйэбэр эрэнэбин. Сабдыын ваша үлэ. Бу дыгын диэн бирис эрэ үүйээри дьаһанылар ханыылар буола дии сорохтор. Санты деле ти пристен эрэ буолах булабат да. Бириһи анаабаппын. Урут урут бириһи аныырын этим. Онто токуйдаан ол бирис кэнники вообще ханаабат ол бириһи анаатахына олох атын үллүүм маалаах. Конечно, материальнай өттүһүн биэримэ. Важно эрээри туох була. Өйдүү саныы, например, кэлин оҕолорун да саныылларыгар, хайыылларыгар үчүгэй аата буола. Тоны бээн, бээн, например, сылбын этистим диэн айылҕаны үчүгэй. Например, ыларбын ыллым диэ курдук. Мин бу залга 13 сыл дьарыктанным. Бу залта ханна да барбаккын дьэ атын биирдэ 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 үтэ. Бүгүн бу залга дьарыктана буолта чисто ора, почти ора ыһыктарга куруктаа дьэ буолтаахтар дэ чисто ора. Мин билэр дьон Костиктаах буола бары. Бу залга дьарыктана дьоннор бары бүгүн ыһыктарына куруктаа дьыл. Ата мин бу июнь ыйга бу зал юношкайым вообще биирдэ даҕаны дьарыктамматаҕым наар Намҥа сылдьыбыт сыл аайы вообще. А? 15 сыллаахха 15 сыллаахха мен Намҥа да хылыкук буолуп. Урут ити убайым Николай Дьяконов бастаан Дыгын оонньуутун кыайарыгар 1998 сыллаахха мен алта саастаахпын уонна убайым ол Дыгын оонньуутун кыайан Жигули массыына кыайбыт этэ. Онно ийэбинээн маннык аймахтарбытыгар хааман истэхпитинэ эппитэ. Убайын курукка куруктаан массыына кыайбыт. Онон улаатан эмиэ инник эрчиллэн дьарыктаннаххына эн улаатыаххар бөртөлүөт иин биэрэр буолуохтара диэбит. Аны дьарыктан диэбит. Ол уже манныктан урук-уруккаттан төбөбөр хатанан хаалан хаалбыт. Бастакы Дыгыҥҥа кыттыым 2012 сыллаахха бастаан Эҥсиэли Боотурун кыайабын Үрбэбиит чыһылаах ыһыахха. Онтон Хүрбэ Түөт чыһылааҕа Дыгын оонньуутугар киирдэҕим. Онно Эҥсиэли Боотур буолбуппар Туох диэтэхтэрэй, киирэҥҥин үс хатыҥҥа киирис боруобалан диэтэхтэрэй. Дьэ ону оттон хайдах гыныахпын көрдөспүттэрин иһин биир сатаан аккаастаабат буоллаҕым дьэ. Онно киирдэҕим дьэ. Ону үчүгэйдик ньамматах курдук этим. Онно бииргэ төрөөбүт эдьиийим таҥаспын, туохпун сууйан барытын үчүгэй бэлэмнээбитэ күрэхтэһэргэ кэлбит. Уонна киирэн мааммын оттон Син куһаҕаны олох киирсибитим. Үчүгэйдик киирсибитим, нормально киирсибитим. Хаамай эдэр этим. Оннуттан накалабаас олох атын этэ, боростуой ити эрдэ ыһыахтарга киирсэр этим буолла, оннук буотах этэ. Аны ити хапсаайга Уйбаан Бөллүөскэйгэ киирбитим. Онно олох үнтү шулунгалаан, тоҕута хайталаан, тоҕута анньыалаан, ол манна туохтарга хахайдарга киирбиппин быһалаах диэн оттон өйдөөтөҕүм дьэ ыарахан эбит диэн санаабытым. Онтон өссө биир киһим Любомир Николаев ол киһи эмиэ олох жесткай этэ. Оттон өттө маннык ким даҕаны маннык хайаабат. Оттон олох туга атын этэ сразу атмосферата. Оттон атын ыһыахтарга туох булаайа эн боростуой оҕус курдук этэ. Онтон олох барыта олох маннык туох диэххэ кыыһыра албыт дьон курдуктар бары. Оттон уже киирсэн-киирсэн уже оннук бэйэбит эмиэ оннук буола ааллахпыт. Уже бартын ким туох хайдаҕын бартын билэбит. Алло. Аа, билин такка. Так. Усхатыҥна. Разбеги марам болуохпут. Разминкалныам. Намыһыаҕа туох булар эппитэ? Ханна тардыһыы? 6-3 киле адлы. Короче, 6-3 киле адлы уонна 5 полтаахын хамаанна. Алта. Э, алта да. Былырыын онно буолбута эми. Мана мара батын олоруот. Жолда. Урут наар охсуһунан бардым баар этэ. Ата туох булла дии. Билигин хайдаа диир булахатын мин биир табаарыспын до конца поддержкалыыбын булла дии. Хайатар даҕаны хоть падение да буоллун, ситиһиилээх да буоллун иһин биир төһө кыайарбытынан то өрүү наар поддержкалыыбын ба буолбун. Итэҕэйэбин? Туох диэн. Наар Артем кыайар этэ диир булахтана билигин улаатын. Билигин наоборот уже туох атыттар кыайыахтара диэн этэллэр. Более молодойдар. Билигин уолга ким да итэҕэйбэт. Чиэһин эттэххэ. Итэҕэйэр дьоннор биһиги аҕыйахпыт арый. Онтон бэйэбитин көрдөрүөхпүт диэн иһин. Артем уже хайыа күрэхтэһиигэ көрүөхпүт этэ. Мин иһин биир я все равно буду верить. Мин дууһабынан итэҕэйэм ба. Просто ол туох диэн буотахпа. Просто туох диэн буотах буллаа этэргэ дылы. Мин итэҕэйэр буоламмытыттан поддержкалыырдахпыт дии. Вот ити курдук Кыыһырдыахха наада буолуох эрдээри кыыһырдыахха наада. Бу иккис чааһыгар кыыһырдыам уол үчүгүйдүк күүскэ. Ынырык спокойно айаннаҕал дии. Бile кини холобура даже мин хапсаҕайдыыбын дии Артему кытта дии. Дьэ мин наҕыл баайты киирсэн киирэн барар блин. Аргаа хайыыр маннык туох оннук курдук эмиэ били туохха дыгыҥҥа эмиэ кини туохтара буоллаа дии. Табаарыстара, бырааттара эҥин буоллаа дии. Эмиэ наҕыллаан биһэр били. Хайаабат мээнэ жесткайдаабат. Урут бастакы киирсиитин көрдөххө оттон кини охсуһа сыһа-сыһа онтон хапсаҕайдааччы иинэтэ буоллаҕа дии. Жестко заряженный этэ буоллаҕа дии. Билигин оттон аһаа баар, ымнаабыта баар. Ону этэр кыыһыраатыбын да сатаан кыыһырбаппын диир. Ол жестко кыыһыраатыбын даҕаны олох иһин биир ымнаалабын диир. Киирэн баран. Бу Анюта бу хахабыт хэрийэр таһаамый улахан кэтэһиилээх дьон таптаан көрөҥө буолар буллаайа күрэхтэһиитэ көрөҥө буолар. Оннортон бу многоборье көрүҥэ ынырык туох ыарахан көрүҥ диэххэ наада. Улаана киһиттэн элбэх дьарык, дьарыгы ирдиир, барытынан барытынан хайдыылаах буолуохтаах. Оннуттан бэлэмнэнэргэ уустук соҕус буолар. Билигин уровень үрдээн турар, оннуттан хас биирдии көрүҥҥэ тренерданан, хайаан туспа тренер, оннуттан материальнай да өттүнэн көрдөххүнэ туох оҕус, ороскуоттаах оҕус. Например, көрөммүт аайы ити инвентардарбыт ити ыстанарбытыгар атах атын атах таҥаһа, сүүрэрбитигэр атын атах таҥаһа, мас тардыһарбытыгар ити туохпутугар оттон инник ылан көрдөххүнэ дии охсаабыт, туохпут, аны аһылыкпыт, витаминизация, ону Билигин оттон кыайыаххын баҕара буллаххына ону барытын хайыаххын наада. Оттон үчүгэйдик көрүнэ сылдьыаххын наада буолла. Онно эмиэ иһин биир маны уолаттарга барылара маны финансово хайыахтарын. Оттон улуус буоллун, табаарыстар буоллуннар, аймахтар буоллуннар эмиэ көмөлөһүөхтэрин наада дии саныыбын. Хата биһитинэ бу үчүгэйдик поддержка ылалларыттан үөрэбин. Табаарыстарым, Бу биир дойдулаахтарбыт спорт управление маннык көмө оҥороллоругар. Улахан махталбын тиэрдэбин. Онуота Дыгын оонньуута бу мин киирсэрбиттэн ити уолаттар иһин этэллэриттэн астынабын, например, туох диэн эйигин көрөммүт маннык Дыгын оонньуутугар киирсиэхпитин баҕарабыт, хайыыбыт ол эмиэ үөрдэр. Оннуттан инник туох буллаҕа дии омук хайдар буолуохтаах. Бу билигин мин кэннибиттэн эмиэ элбэх эдэр уолаттар бааллар. Кинилэр эмиэ эдэр оҕолор көрөннөр эмиэ эмиэ кинилэр курдук буолуохтарын баҕараллар. Эмиэ дьарыктаналлар, бу дэриэбинэлэргэ ыһыахтарга киирсэллэр, хайыыллар. Онуота туох чөл олоҕу батыһыы буоллаҕа Оннукка иһин биир сайдыы барар. Дьарыгым туруга үчүгэй аһа тан үчүгэйдик дьарыктанным нормально киирсэрдии. Былырыын былырыын саҕалаатаҕым дии. Саҥа дьылга саҥа дьылга этэн саҕалаабыт үчүгэйдик дьарыктанан саҕалаабытым. Онно это эбиллии баар көрүҥ аайы барытыгар эбиллии баар. Көрүөхпүт үс хатыҥҥа. Кыттааччыларга бары бары үчүгэйдик кыттан этэҥҥэ травмата суох чиҥинэйдик киирсэн ким күүстээх ол кыайдын диэх Абыйгы дыгын дэ. Быйылгы дыгын онтон мин бастакы кыттыым буолар. Аны бэйэм ис бэйэм чувствуйдуохпун баҕарбытым ыраатта. Былырыын манна үс хатыҥҥа олороммун кыттар баҕа санаа киирэн эһиги хайаан да кыттам диэммин сыл турарыммытым уонна бу кэлэн быйыл кыттаараччы. Тыһын долгуйуу баар бу. Кэм чугаатаҕынан долгуйуу баар булааччы билигин улахан суох. Дорооболорун үчүгэй дьарык турук үчүгэй Бүгүн бу песок куппуттар ыстанар дорожкабыт анныгар дорожкабыт только аҥаара арый туора сытар эбит ону бу ыстанан көрө кэлии кэллибит погода өрүүн кыратык ардахтыыр кэминэн аҕыйах күн хаалла бэлэмнэнэ сылдьабыт настрой үчүгэй этэҥҥэ ата бары этэҥҥэ кыттыннылар травмата суох чиэһинэй киирсиилэр буоллунар Үс хатыҥ этэҥҥэ үчүгэй барыбытын көрүстүн, түһүлгэ үчүгэй этэҥҥэ буоллун. Артем билиҥҥи туруга үчүгэй. Там настроя илииттэн хараҕыттан көрдөххө уол уоттаныах курдук. Главное түһүлгэ түһүлгэҕэ киирэн баран бэйэтин бэйэтин хомуйан устуруойун киллэрэн хомуллан ыстамыаннаан тугу даҕаны улаханнык дьону-сэргэни аахайбакка бэйэтин туругар киирэн уол бэйэтин көрдөрүө диэн. Быйыл дьарыкпыт үчүгэй, разбекпытын буллубут. Главное сылбыт разбек этэ. Разбекпытыгар хатан табыллыбат этэ. Инна барыта үчүгэй диэххэ. Кыайыыга дьулууру уонна үрдүккэ ситиһиини уолга баҕарабын. Артему кытары мин оскуола оскуолаттан билсибиппит, онтон да доҕордууларбыт, время от времени наар көрсөбүт, көрсөммүт приставка FIFA оонньуубут, онно олох Ким да иннин биэрбэт олох. Хоттордоон олох кыһыйа-кыһыйа киирэ турар. Хаһан кыайыар дылы олорор диэххэ Артем фифаҕа олорон хотторон иһэн хайыыр наар маннык аҕыйах мүнүүтэ хааллаҕына чемпионская минута диэн тыллардаах. Холобура 3-0 даже хотторон иһэн Тэннээн баран бүтэһигэр ылан ситэн кыайан биһээччи Онтукатын дыгыҥҥа киирэр эрэ буоллар эмиэ оҕуга арыйын диэх курдук чемпионский туора диэххэ туу чемпионский ты минута да буоллун оннук гыннаан ырдык хайыыр кини уһуктар хара уоттан аалар аршылох Киирбэ киирэ хаалар. Уонна эбэһээт кыайар диэ. Онно эбэһээт кыайар. Чемпионская минута диэн баран эбэһээт кыайар. Артем аатын эппин этэ турар киһи буолла. Убеди гынарын ынтык хатыыр. Акаастаммыккын хоккун ээр ылан ыржатта дьар булаан. Тэҥҥи туура гына дьар булаан. Дьарыктана да үлэлии дуу, оонньуу дуу. Ыраах дьиэттаххына эн сүдү ойутан турарар чии да ийэ курдук. Доҕорбор Артемҥа Куруук наар ситиһиилэри эрэ баҕарабыттан хоттордоҕуна да хомуйбаппыт була. Өрүү ортотугар куһаҕан да кэмнэргэ, үчүгэй да кэмнэргэ баар буолабыт. Онтон эрэлбит кыымы баар буолла. Кыайыы диэммит быйыл ылабыт диэн. Вот. Чэбээ Артемнуун 2012 сыллаахха билсиспиппит Оччолорго мин Зёма активиһа этим. Ынырыктык олох Зёма мин дууһабар диэн понятиелаах дьарык кэм этэ. Онно студенны сылдьар кэмнэрбит буолла дии. Онно Мэҥэ Хаҥаласка ыччатыһа буолбута. Онно баран иһэн сыалай маннык активистар буолан сыалай автобуһунан барбыппыт. Онно баран иһэн паромҥа билсиспиппит Артемнуун. Артем манна ол ыччатыгар тоххо баран иһэр этэ. Күрэхтэһэ баран иһэр этэ убайын кытта. Онно ол билсэрбитигэр күрэхтэһэ баран иһэбин диэбитигэр хайда эрэ испэр тохчанаабытым. В смысле ыпырыган хап-хача инньэһэнэн көрбүтүм аан бастаан маннык рыскыйдыыбын туохтаах этэ спортивнай мастеркалаах Адидас уонна серай шортиктаан бейсболкалаах этэ. Ону онно тиийэн бараннар киһибит пааспарын умнан биһэ биспит буолан кыттыбатах. Ол иһин төттөрү кэлбиттэр этэ, ол иһин онно көрбөтөҕүм мин кини күрэхтэһэрин хаап. Онно ол же сыл хайыныгар манна Үс Хатыҥҥа уже бастакытын кытта кэлэр буоллаа дии Дыгыҥҥа. Онно кэлбитигэр Дыгыны били сыл аайы биир көрөр буоллахпыт дии уруккуттан. Онно кытта кэлбитигэр манна били ыҥырбыттарыгар Артем барда диэн ыҥырбыттарыгар голый торс сүүрэн киирбитэ. Ону көрөн баран маннык тоҥоньонааппыт. Олох били форматыгар киирэн сылдьар буоллаа дии. Олох быччыҥнара да сылдьаллар диэбит курдук ону көрөн баран той жахайым маннык быччыҥа ханнык истиэдьүбүт парому көрбөтөхпүт дии диэбит курдук. Оннук бастакы впечатлением оннук буоллаа дии. Онно бастакытын кыттыбыта. Онтон онтон уже биир сыл армия баран перерывтаан кэллэҕэ дии. Та быйыл онус сылын кыттар буоллаа дии. Мин бэйэм оттон ол ол сылтан ыла сыл аайы били Артем Ярыев болельщига улаан дии. Артем буолан эбээтэ ынырык туох киһи добрый наһаа добрый уонна олох атас туһугар атах тостор диэн киһи сылдьар. Наар олох били чугас дьонун туһугар бүтэһик тааны били таҥаһын устан биэриэн сөп диэбит киһи. Наар бэйэтин бэйэтин иннигэр били наар чугас дьоно диир курдук. Ол хаачыстыбатын наһаа сөбүлүүбүн. Бэйэмсэх буолбатах. Оннуттан ынырык оҕомсох, оҕолорун олох ытыс үрдүгэр тутар. Наһаа үчүгдүк холобура үчүгэй баайдык олох турунан туран оонньууллар, оҕолорун наһаа үчүгдүк көрөр, истэр, олох били дьарыктанан кэлээт даҕаны сразу нэһиилэ таҥаһын бачыыҥкатын эрэ устар диэки курдук. Рюкзагын быраҕар уонна сразу оҕолоругар сүүрэр. Оннук ол хаачыстыбатын мин наһаа сөбүлүүбүн, аҕа быһыытынан наһаа үчүгэй. Онтон элбэх буолла дии. Кини туох ынырык туох холку, спокойный, мин курдук олох наар маннык аймана сылдьыбат. Мин олох все да сразу буолар, били баҕардахпына Антон Артем киэнэ барыта толкуйдаан, барытын оҥорон көрөн, ону тиһэҕэр хайаан даҕаны иһин биир ситиспит толорбут буолар. Онтукатын сөбүлүүбүн. Оо, мин ынырыктык долгуйабын. Артемнаан быдан мин долгуйар буола диye курдук да. Мин эрэ буолуоттан чугас дьоно бары долгуйаллар буоллаа дии. Сылайа манна хайаан даҕаны тохха кэлэн көрөбүн үс хатыҥҥа. Телевизорынан эҥин көрөрбүн сөбүлээбэппин хайаан да илэ кэлэн көрөрбүн сөбүлүүбүн. Икки күн супту. Ээ биир эрэ сыл көтүппүт эбиппин. Э сыл ол туохтабата бастакы күнүн. Ол Тимур төрөөбүт сылыгар 2016 сыллаахха оччолорго Тимур үс ыйдаах буоллаа дии. Бастакы күнүгэр били кып-кыра оҕону илдьэ сылдьыам да диэммин кэм барбатаҕым бастакы күнүгэр. Онно. телевизорынан көрө сатаабытым. Оҕом кытта иккиэн эрэ көрө сатаабытым да тулуйбакка иккис күнүгэр оҕом туппутунан кэлбиппит манна үс хатыҥҥа үс ыйдаах оҕом илдьэ. Онно оттон һэм биир манна түһүлгэҕэ бээтигэр олорон көрөр быдан тохпулаа дии. Эмоциональнай быдан тугун чувствуйдур булаан дии. Дии. Ону олох көрө олороммун тэбис-тэҥҥэ олох оннук наар аттыбар олорор кини ону ыга тута олорорбун даҕаны замечайдаабат буолааччым подругаларбын. Ону туран кэлэ-кэлэ диэ курдук туох баар бүтэһик тыынынан хаһытааҕын буолар. Быйыл эмиэ хайаан даҕаны кэлэбин. Кэлэн төрүүн да хайдах туйа Бастакы эрээккэ хайаан бу маннык бу наар манан олорооччубут бастакы эрээккэ. Артем булан көрбүт буолааччы олорон полейдыы олорорбун. Чугас чугас доҕотторо поддержкаллар аттан чугас доҕотторо диэн бары спортсменнар буоллаа диэн спорту өйүүр спортсмен буоланнар бээлэрэ эмиэ до конца поддержкаллар, до конца өйүүллэр. Ол аһаамай чугас табаарыһа ол Николай Романов, например. Артемнааҕар бэйэтинээҕэр буолуох итэҕэйэр киһи сылдьар. Ол хаамай поддержката. Үчүгэй оннук үчүгэй баай табаарыстардаах. Наар били эрийэн хайа хайдаххыный, хайдах турукка сылдьаҕыный диэн ыйыталаһаллар хайаллар. Артем куһаҕан качествота диэн бэлээ списокпун да. Артем оттон куһаҕан качествота диэн тохчахай Наһаа айгыстар диин да. Бары буолаарыгыннаана кини дьэ суунара, аһыыра, хайыыра киирэр диэбит курдук. Холобура мин оҕолорбун хомуйабын, өссө бэйэм хомуна хомунунуттан һэн биир Артема хайаан да кэтэһээннээх булар. Табаарыстара миэн үкчүллэр. Били айаннаан кэлэн иһэннэр кэллибит таҕыстыын диэн эриэлэрин баар диэбит курдук. Наһаа били суунара киирэр, онтон таҥас уларыттыа, хайыы, онтон аһыы сиэ диэ курдук. Онтукатын хайааччым, нервнэйдээччим диэн да. Онно туох барый? Артем кэргэнэ Артем Артем кэргэнэ буолар, оттон биһи сылдьыахпытыттан киниэхэ кэргэн тахсыахпыт билэ-билэ таҕыстаам диэ. Кимиэхэ кэргэн тахсарбын, ол иһин оттон миэхэ уже буолуохтаан курдук. Били кини дьарыга, кини күрэхтэһиитэ, оннук миэхэ буолуохтаан курдук ылынабын. А так, конечно, ол любой спортсмен кэргэнэ буолар чэпчэки диэбэппин. Һәм биир наар бастакы миэстэ киниэхэ туох буоллаа дии дьарыга, спорда. Били наар сарсыардатын киэһээҥи ыла дьиэтигэр һоох, ардыгар даже били өрөбүллэргэ күрэхтэһиигэ наар сылдьар. Вниманиены били семьяҕа кыратык уурун сөп диэбит курдук. Оннук биир ыарахаттардаах, наһаа чэпчэки диэбэппин, но жестко поддержкалыыбын. Мин кини хаан даҕаны туох диэбэтэ, типа дьарыктан бүгүн дьарыктана барыма, хайаама, биһиэхэ внимание туур, бүгүн миигин кытта күҥҥүн атаар, инньэ курдук хаһан даҕаны бопсубата. Бэйэтэ сылдьарын тухары сылдьар. Дьарык дьарыктанар кэмигэр оттон куһаҕана диэн хаамай били туох Киэһэ хойут паай кэлэр. Ол иһин ужиммыт тоҕуска да буолуон сөп, уоҥҥа да буолуон сөп диэн курдук. Ол онтуката кэтэһиитэ манаһыыта диэн курдук. А так, конечно, үчүгэй буоллаа дии. Кини ыала биһиги барыбыт сыала буолан оннук оннук баарынан ылынабыт. Артему поддержкалыыр уонна Артему өйүүр уонна итэҕэйэр дьоҥҥо махтанар буолуохпут Биһи семьятыттан. Мин бу уже онус кииссиим буолар онно бу уон сыл тухары буллаайы миэхэ маннык көмөлөспүт киһи элбэх буллаайы бу туохтан Бииргэ эрчиллибит уолаттарбыттан саҕалаан тренердэр миигин бэлэмнээбит тренердэр баар. Вот. Чугас дьоммор, убайдарбар, эдьиийдэрбэр, бырааттарбар, балтыларбар, оттон аймахтарбар буллаайа уонна оттон миэхэ ыалдьар дьон элбэх уонна бу биир дойдулаахтарбар оттон маннык улахан махталбын тиэрдэбин. Оттон тиэрдэ мин испэр наар маннык махтана иһин биир махтана саныыбын. Тиэрдэн эмиэ этиэм. Онтон бу уопсайга олорон, студенныы сылдьан, иһин биир хоско бииргэ олорбут уолаттарбыттан хаалаан элбэх киһи көмөлөстөөйө. Аны ити быраастарбыт, туохтарбыт ник то барыларыгар улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Бу Нам Нам спорт управлениетыгар, улуус улуус дьаһалтатыгар Оннуттан туох булаайда. Бу күрэхтэһии тэрийэр дьоҥҥо эмиэ Дыгын оонньуутун тэрийэр. Бу Дыгын оонньуута бу биир хаамыы улахан күрэхтэһии хайарыгар. Ону ити уровенин ити иһин биир организатордар үлэлэрэ туохтара буллаайа. Кинилэргэ эмиэ туспа махтал.